Awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˇ jaˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ k'oˆ ve awˬ nyi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ hpehꞈ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˇ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Zoom awˬ hk'aw gaˬ la ve ceˇ cawˬ yaˇ awˬ chawˇ awˬ pa bon yaˇ shiˉ yaˇ chi ma htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˉ lawˉ peuˬ laꞈ k'awꞈ caˉ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi yaꞈ sheh htaˇ Saˍ Daˍviˆ leuˆ yuˬ k'ai ve Liꞈ hpu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ htaꞈ henˇ yuˬ laˬ chehˇ ve awˬ ha pa hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw lo yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, haꞈ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a htaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve lehˬ maˇ sha le. Chi htaꞈ pa taw leh, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ k'oˆ leh awˬ lawn lonˉ teh taˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Tawˇ naˇ ve liꞈ 1 ka naˆ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yaˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Tawˇ naˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ htaꞈ Yaˍkoˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 3 ka naˆ ehˉ 14 te leh 18 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ htaꞈ nyiˇ ceuˬ pehˬ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ lehˬ, mvuhˇ naw ma lo yaꞈ la ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, mvuhˇ naw ve cuˇ yiˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma ve cuˇ yiˍ k'oˆ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ, shiˍ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve ce, shiˍ puiˉ ve nyi ma, nyiˇ, nyi ma nuˇ nehˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ, te ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ, awˇ, na yuˬ puiˉ ve ce. Ngaˇ, daꞈ ve awˬ shiˍ hk'a biˇ cawˬ ve ce, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve chaw k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkawꞈ, htawˇ hpfuhˆ nawˬ hpfuhˆ teˇ hkui teˇ ceuˬ maˇ te puiˉ ce, htawˇ hpfuhˆ nawˬ hpfuhˆ ve nyi ma maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Suhˍ, heˍ puiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ ce, shu htaꞈ kaꞈ maˇ heˍ puiˉ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hiˉ, cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ te puiˉ ve ce, shu htaꞈ maˇ yaꞈ daꞈ puiˉ le, shu yaꞈ daꞈ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te puiˉ ve ce. K'awˇ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te puiˉ ve, 10 maˬ, dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ mvuhˇ naw ma ve cuˇ yiˍ awˬ lawn Yaˍkoˆ liꞈ 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ, hkawehˇ puiˉ jaˇ ve nyi ma cawˬ ve ce, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ lehˬ hkawehˇ puiˉ jaˇ ve nyi ma ce, nyi ma uiˍ ve mvuh ve cawˬ ve ce, awˬ moˍ shawˍ daꞈ hpaˆ daꞈ pehˬ daꞈ ve ce, awˬ moˍ shawˍ daꞈ hpaˆ daꞈ pehˬ daꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve ce. Suhˍ, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'awˬ hk'aˆ ve ce, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ce. Hiˉ, haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Yaˍkoˆ liꞈ 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 25 awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ awˬ kiˇ awˬ naˬ daꞈ puiˉ jaˇ leh cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ k'oˆ taˍ ve Aˍbiˆgehˇlaˆ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Aˍbiˆgehˇlaˆ lehˬ, paw sha jaˇ ve Naˍbaˍlaˆ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, Kaˍmeˍlaˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ htawˇ hk'a biˇ cawˬ leh, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, Daˍviˆ leh maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ taˍ kuiˬ heh hpfuhˇ hk'aw lo aˉ cheꞈ teˇ hpaˍ, yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hawˉ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ ceˬ paˍ yawˬ leh aˉ cheꞈ hawˉ chehˇ ve htaꞈ Daˍviˆ leh yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ hk'a dehꞈ g'a ga nyi haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Pawehˇ te ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ lehˬ Naˍbaˍlaˆ geh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon ca lawˬ tcuh ve yoˬ. Yawˇ ve maꞈ yaˇ 10 g'aˇ htaꞈ hpehˇ peu leh, Naˍbaˍlaˆ geh caˇ tuˬ ca lawˬ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, Naˍbaˍlaˆ lehˬ Daˍviˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, Ngaˬ ve hkaoˍmonˇ teˇ hpaˍ leh ngaˬ ve iˉ kaˆ ngaˬ ve shaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hpaw toˇ chehˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ peh jaˇ ve htaꞈ pa taw, hpaw toˇ chehˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a caˍ piˇ tuˬ laˇ. Daˍviˆ k'oˆ ve yoˬ, a shu le. Daˍviˆ k'oˆ ve chaw htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Naˍbaˍlaˆ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ Daˍviˆ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma zuhˆ jaˇ leh, yawˇ ve maꞈ yaˇ 200 g'aˇ htaꞈ shiˍ leh, Naˍbaˍlaˆ ve yehˬ k'a htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon, dawˆ pehˍ tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ hk'aˇ gu ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aˇ oˇ hk'e gu ve htaꞈ Naˍbaˍlaˆ ve awˬ ceˬ paˍ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'uiˇ k'oꞈ e leh, yawˇ ve awˬ shehˍ ma Naˍbaˍlaˆ ve awˬ miˇ ma Aˍbiˇgehˇlaˆ htaꞈ ca hto piˇ ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ, Naˍbaˍlaˆ ve hkuiˬ ve maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, Naˍbaˍlaˆ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ dawˆ pehˍ tuˬ awˬ pon, maꞈ yaˇ 200 g'aˇ shiˍ leh laˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbiˇgehˇlaˆ lehˬ, laꞈ haˉ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ keu ve yoˬ. Laꞈ haˉ dawˇ cheˆ leh, hkaoˍmonˇ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ, yawˬ ehˉ awˬ shaˍ, a pehˉ meuˇ shiˍ awˬ gu shaˍ ma shiˍ hu taˍ ve teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a biˇ iˉ mvuhˇ lawˬ hk'oˆ lo tsuhꞈ taˇ leh, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ htaꞈ g'uˇ suhˍ haˆ haˆ g'uiˇ k'ai tcuh leh, yawˇ lehˬ piˉ laˬ ehˉ awˬ hk'aw lo ci leh hk'awꞈ nawˉ lo haˆ haˆ g'aꞈ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ hpawˇ htaꞈ kaꞈ maˇ hto piˇ. Mvuhˇ maˇ hti sheˍ htaˇ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve yehˬ k'a maˇ g'a luˬ sheˆ tuˬ awˬ pon, Daˍviˆ htaꞈ ca mawˬ daꞈ ve, Daˍviˆ geh tu k'ai ve, yawˇ awˬ hpawˇ htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ piˇ. Yawˇ awˬ hpawˇ htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ tcuh. Mvuhˇ maˇ hti sheˍ htaˇ teˇ naꞈ tu k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Dawˇ cheˆ ve kaꞈ vaiˇ jaˇ ve yoˬ le. K'oˆ piˇ a kaꞈ laꞈ haˉ te k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpawˇ Naˍbaˍlaˆ lehˬ, hpu peh jaˇ leh paw sha ve sha hteˇ paˍ hpehꞈ ve pa taw, teˇ nyi le le chi caˇ chi dawˬ leh tzuhˬ dawˬ bvuhˆ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, teˇ naꞈ tu leh Daˍviˆ htaꞈ ca mawˬ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ yawˇ Daˍviˆ htaꞈ ca mawˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˇ ceuˬ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˇ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbiˇgehˇlaˆ lehˬ, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hkiˉ ve haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ, laꞈ lehˉ ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ haˉ dawˇ cheˆ leh vaiˇ chaweh te k'ai ve, haˍ kuiˬ htaꞈ kawˆ jaˇ htoˇ k'oˆ leh, mawˇ g'awˇ taˆ leh hkaweh ve ca hpaw vaꞈ ve teˇ hpaˍ yawˇ maˇ te. Yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon yawˇ awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ g'a ve, haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ haꞈ haˉ ve nyi ma htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ haˉ ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ cheˆ leh, haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ k'ai ve, yawˇ tawˍ daꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ yehˬ k'a awˬ pon yawˇ oˉ k'oˍ maˇ ca peuˬ pawehˇ maˇ ca te chehˇ le. Haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ ca hpaw vaꞈ chehˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbiˇgehˇlaˆ lehˬ, yawˇ awˬ pon hk'aˬ ma kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ htawˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve laꞈ lehˉ ve cuˇ yiˍ leh haꞈ haˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ cuˇ ve awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ cehˇ nyi leh mui taˍ ve k'oˆ chehˇ ve yawˇ maˇ te. Awˬ g'uˇ suhˍ lo jiˆ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ kanˉ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Aˍbiˇgehˇlaˆ lehˬ, nyi ma nehˉ leh cawˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo Daˍviˆ htaꞈ g'a hpfuhˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ciˇ taˍ ve piˉ laꞈ ehˉ awˬ hk'aw lo vaiˇ chaweh yaꞈ e leh, Daˍviˆ ve hkui paˇ lo boˆ taˍ leh, Daˍviˆ htaꞈ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo lawˬ hkawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ awˬ pon te leh ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a ciˉ na laˇ sheˍ. Venˇbaˆ oˇ ve ngaˬ awˬ hk'aw lo gaˬ laˇ piˇ-oˆ ce. Jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ yawˇ lawˬ hkawˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ yawˇ awˬ hpawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ tehꞈ yawˇ awˬ hpawˇ htaꞈ maˇ shiˍ keu chehˇ. Yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ awˬ pon, yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ pon yaꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ hkanˍ pfuhˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ cawˬ ve k'o kaꞈ, venˇbaˆ oˇ ve ngaˬ awˬ hk'oˆ lo gaˬ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ yehˬ k'a awˬ pon hk'a cawˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hkanˍ pfuhˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo taˍ g'uˬ yuˬ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ maˇ te taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ haꞈ haˉ ve hk'aw lo hkanˍ pfuhˇ ve, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon ceh tiˉ lawˬ hkawˇ chehˇ ve maˇ heˆ. Daˍviˆ htaꞈ htawˇ, Daˍviˆ yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ piˇ g'a lawˬ lawˬ, yawˇ lawˬ hkawˇ puiˉ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ lawˬ hkawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ceh tiˉ lawˬ hpehˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ ve awˬ hpawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ lawˬ hpehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, Aˍbiˇgehˇlaˆ lehˬ Daˍviˆ htaꞈ tawˇ yaw piˇ leh lawˬ hkawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˉ ve awˬ hk'aw lo Daˍviˆ htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ ve, Daˍviˆ htaꞈ tawˍ taˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ Daˍviˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ k'o, awˬ bon te leh ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ a ciˉ hpehˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ yawˇ ve maꞈ htaꞈ bawˆ chehˇ ve leh, nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e haiˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ lehˬ G'uiˬsha ve maꞈ htaꞈ bawˆ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e haiˬ ve kanˉ htaꞈ nawˬ te tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ htaꞈ tiˇ pehˍ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ k'o kaꞈ, chaw oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha lehˬ chaw teˇ g'aˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve hk'a shuˍ, nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Daˍviˆ jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yawˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh, Daˍviˆ htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ le. G'uiˬsha htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Daˍviˆ htaꞈ chaw maˇ g'a tiˇ pehˍ tuˬ, haiˬ ve kanˉ maˇ g'a te tuˬ, Daˍviˆ htaꞈ tawˍ taˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ taˍ ve, jawˇmawˇ Daˍviˆ ponˬ laˬ taˇ htaˇ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ hk'aˬ hk'e te g'a taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, jawˇmawˇ Daˍviˆ yawˬ hawˉ htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te ga piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ, jawˇmawˇ Daˍviˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˉ lawn teˇ lawn, Aˍbiˇgehˇlaˆ lehˬ G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, Daˍviˆ htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ ve teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Yawˇ Daˍviˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ tehꞈ ka tiꞈ te taˍ ve awˬ bon oˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Nawˬ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ ve jawˇmawˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ, nawˬ shu htaꞈ g'a tiˇ pehˍ leh, shu nyi ma zuhˆ peuˬ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ tuˬ maˇ heˆ. Jawˇmawˇ-oˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ htaꞈ a ciˉ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ ve jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ nyi ma zuhˆ leh shu htaꞈ tiˇ pehˍ dawˆ pehˍ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ nawˬ maˇ g'a k'awꞈ dawˇ hpfuhˇ taˍ. Nawˬ maˇ g'a k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ htaꞈ a ciˉ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ tehꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Daˍviˆ ve nyi ma htaꞈ heuˆ jaˇ ve yoˬ le. Aˍbiˇgehˇlaˆ lehˬ, yawˇ ve awˬ hpawˇ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ pon ceh tiˉ maˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ leh taˍ uiˍ taˍ mvuh ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ cuˉ leh, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍviˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ yawˇ yaꞈ yaꞈ ve hk'aw, Daˍviˆ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon hk'aˬ hk'e te k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn kaꞈ, Daˍviˆ htaꞈ hto maˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ka tiꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a tuˬ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ shaꞈ tiꞈ piˇ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ hpawˇ leh awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ ve ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ yaw ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ ve te ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve yehˬ k'a, yawˇ ve awˬ hpawˇ leh yawˇ ve chaw, yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ haꞈ ve, yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ ka tiꞈ yeˬ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ, yawˇ dawˆ pehˍ tuˬ awˬ pon haw haw chiˇ chiˇ, aˬ miˍ chiˇ aˬ miˍ toꞈ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve nyi ma htaꞈ iˉ kaˆ ngeuˍ pfuhˍ piˇ a ve hk'e le gawˇ leh, nuˇ leh hpehꞈ leh, a piˇ gehˇ la ve hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, Aˍbiˇgehˇlaˆ k'oˆ ve yaw ve hk'a peu-eˬ htaꞈ Daˍviˆ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma pa la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍviˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaꞈ nyi ngaˬ htaꞈ hpuˇ daꞈ tuˬ choˬ kaˬ lo nawˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ ve jawˇmawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ nyi ma zuhˆ ve awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a tiˇ pehˍ tuˬ, chi hk'e te laˇ ve nawˬ dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. Nawˬ htaꞈ maˇ g'a te luˬ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ tawˍ taˍ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ choˬ kaˬ lo haˆ maˇ ca hpfuhˇ daꞈ la ve hk'e k'o, shawˉ pawˍ mvuhˇ shawˉ lehˬ, Naˍbaˍlaˆ leh yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ suh peuˬ tuˬ yoˬ. Teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hkanˍ ve yoˬ tehꞈ, Daˍviˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ yawˇ hk'awꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ choˬ kaˬ lo peu laˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, nawˬ ve shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍviˆ leh Naˍbaˍlaˆ awˬ kaˬ lo Aˍbiˇgehˇlaˆ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbiˇgehˇlaˆ lehˬ, G'uiˬsha, Aˍbiˇgehˇlaˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Daˍviˆ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ la leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma, nehˬ lehˬ cawˬ ve nyi ma, cuˇ yiˍ cawˬ ve nyi ma teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve cuˇ yiˍ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ tuˬ awˬ pon yawˇ hk'a dehꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ ehˉ 18 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve, maˇ dawˇ nyi leh yaw ve tawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, aˉ htaw hk'a shuˍ shu htaꞈ naˍ piˇ lawˬ ve yoˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, cuˇ yiˍ htaꞈ yehˇ leh yaw ve tawˇ lehˬ, shu htaꞈ awˬ na la piˇ lawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yaw ve tawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, shu htaꞈ naˍ piˇ lawˬ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yaw ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, shu htaꞈ awˬ na la piˇ lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ htawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbiˇgehˇlaˆ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve, laꞈ lehˉ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh ngaˇ ceuˬ, yawˇ ve awˬ lawn ngaˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ law teˇ law teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve awˬ lawn lehˬ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 21 awˬ hk'aw lo cawˬ ve Yeˍsaˍbeˍlaˆ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsaˍbeˍlaˆ lehˬ, jawˇmawˇ lonˉ Aˍhaˆ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Siˉdonˍ jawˇmawˇ Eˇdaˍbaˍlaˆ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kiˇ awˬ naˍ daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve cuˇ yiˍ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ peu, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, Aˍhaˆ jawˇmawˇ lehˬ, yawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ paˇ lo cawˬ ve Naˍboˆ ve a pehˉ meuˇ hkoˍ htaꞈ yawˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ naˍ boˆ ve a pehˉ meuˇ hkoˍ htaꞈ heuˆ gaˇ ve pa taw, naˍ boˆ geh ca na vuiˬ ve yoˬ. Hawˇ laˇ tehꞈ, maˇ hawˇ laˇ k'o kaꞈ, suhˍ piꞈ hko awˬ suhˉ teˇ maˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ suhˉ teˇ maˬ pa laˇ tehꞈ naˍ boˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ boˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, a pehˉ meuˇ hkoˍ chi awˬ hk'e yawˇ awˬ pfuhˍ awˬ pi ve awˬ shiˉ awˬ ka hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, piˇ laˇ maˇ hpehꞈ tehꞈ jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lehˬ naˍ boˆ ve hko htaꞈ maˇ g'a ve pa taw nyi ma maˇ sha leh, awˬ maˇ caˇ maˇ dawˬ te chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te chehˇ ve htaꞈ Yeˍsaˍbeˍlaˆ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, Yeˍsaˍbeˍlaˆ lehˬ, Nawˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ? Tu leh caˇ tuˬ caˇ-oˆ ve hko htaꞈ g'a tuˬ ngaˬ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsaˍbeˍlaˆ lehˬ jawˇmawˇ Aˍhaˆ ve yiˉ htaꞈ yuˬ leh liꞈ teˇ k'uˉ bvuhꞈ leh, venˇ hk'aw lo cawˬ ve chaw uiˍ chaw mvuh awˬ hoˉ teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ bvuhꞈ piˇ ve ceˇ. Liꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˬ hk'e te bvuhꞈ piˇ le k'oˆ k'o, caˇ pawehˇ teˇ maˬ htaꞈ te leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw uiˍ chaw mvuh teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ hpawnˬ leh, caˇ pawehˇ te sheˍ. Caˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Naˍbaˍlaˆ htaꞈ hk'a dehꞈ kuˬ mui tcuh. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, haiˬ jaˇ ve chaw haiˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ ca leh, Naˍboˆ lehˬ G'uiˬsha leh jawˇmawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ hkeu ve k'oˆ ve leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ tcuhˉ k'oˆ leh bvuhꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ bvuhꞈ piˇ ve liꞈ htaꞈ venˇ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ chi oˇ hk'e te ve yoˬ. Naˍboˆ htaꞈ caˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ mui tcuh taˍ leh, chaw haiˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ Naˍboˆ lehˬ G'uiˬsha leh jawˇmawˇ htaꞈ hkeu ve k'oˆ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ te leh, Naˍboˆ htaꞈ venˇbaˬ lo yuˬ tawˆ e leh haˉ pui baˬ pehˍ tcuh ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ cuˇ leh jawˇmawˇ Aˍhaˆ geh k'ai tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsaˍbeˍlaˆ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha geh lo, G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve cuˇ yiˍ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ yawˇ awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ jawˇmawˇ Aˍhaˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, Nawˬ lehˬ shu ve hko htaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te yuˬ taˍ ve lawˬ. Naˍboˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ hpuiˇ shaw lehꞈ ve hk'a shuˍ, nawˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ kaꞈ hpuiˇ shaw lehꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ geh lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ nyi ma zuhˆ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ miˇ ma Yeˍsaˍbeˍlaˆ leh yawˇ ve yaˇ paˍ leh yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpuiˇ cheꞈ caˇ tuˬ yoˬ. Heh puiˉ hk'aw lo suh ve teˇ hpaˍ lehˬ, haiˬ ve to uˉ to shaˆ teˇ hpaˍ cheꞈ caˇ leh, venˇ hk'aw lo suh ve teˇ hpaˍ lehˬ, hpuiˇ shaw lehꞈ leh hpuiˇ cheꞈ caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha hkeu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ, kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi shaˍ tiꞈ maˇ te k'o cawˬ puiˉ ve k'oˆ ve htaꞈ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsaˍbeˍlaˆ ve taˇ heꞈ, Yeˍsaˍbeˍlaˆ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, Yeˍsaˍbeˍlaˆ te ve kanˉ htaꞈ pa taw, Aˍhaˆ jawˇmawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkeu ve gaˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ, G'uiˬsha hkeu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ 30 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Aˍhaˆ kaꞈ G'uiˬsha hkeu taˍ ve hk'a shuˍ hk'aˇ ce heuˆ leh g'a suh ve yoˬ. Canˇ paˍ laꞈ sheh hk'aw lo yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˇ ce heuˆ leh, canˇ paˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ Yeˍhuˆ dawˆ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ hui ve awˬ suhˍ htaꞈ tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ hpuiˇ shaw lehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Aˍhaˆ leh yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ teˇ hpaˍ suh k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsaˍbeˍlaˆ lehˬ hawˇ yehˬ yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ paˇ lo chehˇ leh, awˬ kiˇ hk'a dehꞈ gehˆ shawˍ leh huˉ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ poˍ lonˉ Yeˍhuˆ lehˬ yawˇ ve hawˇ yehˬ hk'aw lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsaˍbeˍlaˆ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ Hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, chaw chi hpaˇ chaw tiˇ pehˍ paˍ hpehꞈ ve aˬ htoꞈ ma ca te la ve le. Chaw kaˬ lo k'oˆ leh yawˇ oˇ hk'e kuˬ deˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e kuˬ deˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ poˍ lonˉ Yeˍhuˆ chiˇ nyi leh, yawˇ ve awˬ paˇ lo maꞈ poˍ shehˆ g'aˇ huˉ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ poˍ lonˉ Yeˍhuˆ lehˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, nawˬ hui Yeˍsaˍbeˍlaˆ paˉ awˬ chehˇ ve laˇ, ngaˬ paˉ awˬ chehˇ ve laˇ? Ngaˬ paˉ awˬ chehˇ ve k'o, awˬ chi ma Yeˍsaˍbeˍlaˆ htaꞈ caꞈ ceˇ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ poˍ lonˉ oˇ shehˆ g'aˇ lehˬ Yeˍsaˍbeˍlaˆ htaꞈ yehˬ miˉ hk'aw lo te leh caꞈ ce piˇ ve yoˬ. Yeˍsaˍbeˍlaˆ lehˬ, hawˉ yehˬ yehˬ miˉ hk'aw lo te ce leh, maꞈ poˍ lonˉ Yeˍhuˆ ve iˉ mvuhˇ lawꞈ paˇ lo ce suh leh, yawˇ ve awˬ suhˍ teˇ hpaˍ lehˬ, maꞈ poˍ lonˉ Yeˍhuˆ ve iˉ mvuhˇ lawꞈ leh iˉ mvuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngawˉ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈ poˍ lonˉ Yeˍhuˆ lehˬ, yawˇ ve iˉ mvuhˇ lawꞈ htaꞈ Yeˍsaˍbeˍlaˆ ve awˬ hk'oˆ nyiˉ loˍ leh, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh chi caˇ chi dawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsaˍbeˍlaˆ ve awˬ to htaꞈ hpuiˇ teˇ hpaˍ laˬ leh cheꞈ caˇ leh, awˬ mvuhꞈ kaˉ kuˬ ceh tiˉ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsaˍbeˍlaˆ lehˬ, tuˍ hpfuh kaꞈ maˇ cawˬ le. Yawˇ ve suh kaꞈ suh maˇ daꞈ, yawˇ ve awˬ shaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hpuiˇ caˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ biˇ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ, awˬ suhˍ shaˍ ve a loˍ miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kiˇ awˬ naˬ hk'aˬ ma daꞈ kaꞈ, shiˍ shehˉ hk'aˬ ma pfuhˇ taˍ tcuhˉ taˍ kaꞈ, awˬ kiˇ hk'aˬ ma shawˍ taˍ kaꞈ, yawˇ ve awˬ hk'aw hpawˇ ve nyi ma co ha G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ ve pa taw, awˬ hk'aw hpawˇ ve nyi ma co ha awˬ kiˇ maˇ shawˍ ve pa taw, yawˇ lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ suh maˇ daꞈ ve hk'a shuˍ, yawˇ ve co ha kaꞈ suh taˍ ve, yawˇ ve co ha kaꞈ leuˉ leh sheˆ leh tuˬ cawˬ ve yawˇ ve co ha teˇ maˬ kaꞈ suh taˍ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsaˍbeˍlaˆ leh Aˍbiˇgehˇlaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ chi nyiˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, peu daꞈ kuiˬ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbiˇgehˇlaˆ lehˬ, yawˇ ve awˬ hpawˇ Naˍbaˍlaˆ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, jawˇmawˇ Daˍviˆ lehˬ yawˇ htaꞈ leuˇ maˇ g'a le. Yawˇ lehˬ awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ heuˆ jaw taˉ peuˬ ve awˬ yaˇ miˇ haˉ k'aꞈ mehˆ mehˇchawˇma hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, jawˇmawˇ Daˍviˆ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ leuˇ. Yawˇ htaꞈ leuˇ maˇ g'a. Jawˇmawˇ Daˍviˆ lehˬ yawˇ htaꞈ heuˆ leh, yawˇ lehˬ jawˇmawˇ Daˍviˆ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ve awˬ pi lonˉ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ, Aˍbiˇgehˇlaˆ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve cuˇ yiˍ hk'a biˇ cawˬ leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve, haꞈ haˉ ve, laꞈ lehˉ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve yehˬ k'a haˍ kuiˬ ပြဿနာ teˇ hpaˍ htaꞈ ဖြေရှင်း puiˉ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ pi lonˉ g'a hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsaˍbeˍlaˆ lehˬ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ leh yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ g'a shoˇ ve, peuˬ k'o yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ g'a shoˇ ve, peuˬ k'o yawˇ awˬ to kaꞈ g'a shoˇ ve, maˇ suh daꞈ hpeuˇ cheꞈ caˇ ve, tuˍ hpfuh kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peu daꞈ kuiˬ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ, ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve, G'uiˬsha nyi maˇ g'a ve, G'uiˬsha canˇ jaˇ ve, G'uiˬsha chaꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha canˇ leh nyi maˇ g'a ve awˬ ceuˬ suhˍ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, caˇ muiˬ puiˉ ve nyi ma, heˍ puiˉ ve ha tehˬ, teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve laꞈ sheh, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve nyi ma, chaꞈ chiˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ g'uiˇ k'ai chehˇ ve hkui sheh, shu htaꞈ maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chaw leh, awˬ chawˇ chawˇ yaꞈ daꞈ tuˬ te ve chaw chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha nyi maˇ g'a leh canˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo, shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ htaꞈ g'a tuˬ awˉ lawˉ peuˇ nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yan gaˇ ve nyi ma g'a cawˬ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha yoˬ. Shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ yawˇ geh laˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, a shu ve yehˬ k'a yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ k'ai g'a tuˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ ve ha kuiˬ ပြဿနာ laiˉ ceuˬ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui ဖြေရှင်း g'a tuˬ, ngaˬ hui tawˍ daꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hui hkanˍ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve nyi ma, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo jiˇ loꞈ-e leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ geh coˇ caˇ veuˬ tehꞈ teˇ geh henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Yeˍsaˍbeˍlaˆ hk'a shuˍ, Yeˍsaˍbeˍlaˆ lehˬ hkawehˉ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve, shu ve mawˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ ve mawˇ hk'a shuˍ shawˍ gaˇ ve, yawˇ htaꞈ pa taw awˬ hpawˇ kaꞈ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai ve, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve pa taw, shu ve a shaꞈ htaꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ ve, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a luˬ g'a sheˆ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh, mvuhˇ naw ve cuˇ yiˍ htaꞈ g'aꞈ ca ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ daꞈ hk'oˆ daꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ k'ai g'a veuˬ, teˇ geh coˇ caˇ veuˬ tehꞈ, ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le geh teˇ geh henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Zoom awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ.